Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adapun kaum Jahmiyah, yalah, sambungannya itu kah? Adapun kaum Jahmiyah maka yaitu 12 kaum. Setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahwa asma Allah dan sifat Allah Ta'ala itu makhluk. Maka i'tiqad yang demikian itu kafir. Nah, jadi kaum Jahmiyah ini mengiktikadkan bahwa asma dan sifat Allah Ta'ala itu makhluk. Nah, maka etikad yang demikian itu menjadikan kafir. Karena keyakinan kita, sifat asma Allah itu adalah kekal, qadim. Nah, jadi kita ini di dalam dunia belum diizini oleh Allah Ta'ala untuk memandang sifatnya, asmanya, zatnya. Jadi kita hanya diizini melihat atau memandang af'alnya. Jadi seluruh sesuatu apapun yang nampak di alam semesta ini adalah af'al Allah Ta'ala. Artinya perbuatan Allah Ta'ala. Adapun wujud zatnya atau sifatnya atau asmanya, kita belum diizini untuk memandang atau melihatnya. Kalau asmanya mungkin kita melihat tulisannya, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, tulisannya melihat ai. Tapi yang sebenar dari sebenar-benarnya daripada asma itu kita kada melihat, belum diizini. Lalu kalimat Allah, ya, asal maknanya ilah, aliha ya'lahu, artinya Tuhan. Ya. Jadi makna Allah itu ada ulama kada membahas, ya, kalimat Allah itu, artinya diam daripada pembahasan. Nah, ada ulama yang membahas makna daripada kalimat Allah. Allah itu diambil daripada kalimat aliha ya'lahu ilahan. Ya. Maknanya apa? Ilah itu artinya Tuhan. Ilah itu artinya Tuhan. Lalu ditambah alif lam, lalu bacaannya Allah. Nah, ditambah alif lam di situ lit takhsis. Artinya apa? Mengkhususkan bahwa al-ma'bud bihaq, yang sebenar-benarnya disembah itu hanyalah Allah. Artinya Tuhan yang selain daripada Allah itu kada sebenarnya disembah. Artinya kada patut dinamakan Allah apabila nang disembah itu bukan yang sebenarnya. Nah, ulun tulisakan. Jadi Allah itu asalnya diambil daripada kalimat Aliha. Ya, lahu. Ilahan. Aliha ya'lahu ilahan. Aliha itu artinya Tuhan. Nah, sedangkan manusia ini banyak mamadahakan sesuatu itu Tuhan. Tuhan itu kan sesembahan nang disembah. Patung, berarti patung dipadahakannya tuh Tuhan. Itu matahari dipadahakan tuh Tuhan. Ada nang menyembah pohon kayu, ada nang menyembah api, dipadahakannya tuh Tuhan. Ilah itu Tuhan. Cuma yang semua itu sebenarnya kah disembah? Kada kalo. Nah, lalu ditambah alif lam. Ditambah alif lam. Alif lam lalu menjadi Allah. Allah ini takhsis. Artinya khusus. Kenapa jadi khusus? Karena selain sesuatu yang sebenarnya disembah, itu lain Allah. Berarti Allah ini adalah al-ma'bud bihaqqin, yang sebenar-benarnya disembah. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Jadi orang banyak kaya menyembah, cuma kada sebenarnya. Berarti kada kawa disebut Allah. Nah. La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang sebenar-benarnya disembah kecuali Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Maknanya la ma'buda bihaqqin illallah. Nah, tidak ada yang sebenar-benarnya disembah, nang sebenar-benarnya disembah. Kalau orang menyembah tuh banyak ai. Cuma yang sebenar-benarnya disembah, ya, nang bihaqqin itu illallah, hanya Allah nang sebenar-benarnya disembah. Jadi nang lain pada Tuhan itu kada sebenarnya. Nah, jadi kita di alam dunia ini kada diizini belum untuk melihat zatnya, sifatnya, asmanya. Nang kaya apa gerang ngaran sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, qiyamu ta'ala binafsi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Nang sifat ma'ani nang tujuh tuh. Nah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu di akhirat melihat kena nang kaya apa gerang ngaran kudrat tuh, nang kaya apa. Lau kusyifa annal hijab la ra'ainah. Seandainya kita dibukakan hijab, kita melihat nang ngaran kudrat tuh nang kaya apa. Nah. Jangan sifatnya, zatnya pun melihat. Cuma tetap sekalipun si hamba ketika di akhirat di dalam surga melihat zat Allah Ta'ala, tetap laisa kamitslihi. Artinya sifat Allah, nang zat Allah Ta'ala itu kadada umpamanya. Nah. Wujuhu yauma idzin apa? Nadhirah. Ila wajhiha, apa, ila waj, nah, kada ingat Qur'annya lah. Pokoknya ujar Allah Ta'ala kaina di akhirat muka atau muhanya orang-orang nang ahli surga itu bercahaya-bercahaya dan mereka memandang kepada Tuhannya. Nah, ketika si hamba ini melihat, memandang keelokan Allah, wujud Allah Ta'ala, maka lupa si hamba ini daripada seluruh kenikmatan yang ada di dalam surga. Karena kenikmatan yang ada di dalam surga itu kadada sebanding dengan kenikmatan memandang zat Allah Ta'ala. Nah, itu kaina di akhirat. Lalu ujar ulama lagi makna daripada kalimat Allah tadi. Itu maknanya isyqul kaun bihi kullal asyqi. Maknanya apa? Asyiknya kaun, kaun itu ya alam. Nah, asyiknya seluruh kaun alam semesta ini bihi dengan Allah. Kullal isyqi akan tiap-tiap asyik. Jadi seluruh makhluk, seluruh yang ada di alam semesta ini asyik lawan Tuhan. Asyik memuji Allah. Nah, asyik dengan mahabbah kepada Allah. Jadi batu-batuan, tumbuh-tumbuhan, pokoknya seluruh nang ada. Napa ujar Tuhan? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Dan tidak ada daripada sesuatu, wa in min syai'in, tidak ada daripada sesuatu, ngaran sesuatu termasuk napa? Tumbuhan, batu-batuan, illa yusabbihu bihamdi, melainkan mereka itu bertasbih memuji Allah, memuji Allah. Tetapi ujar Tuhan apa? Walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kalian itu tidak paham, tidak mengerti, tidak tahu akan tasbih mereka itu. Seandainya dibukaakan Tuhan hijab, mendengar kita, melihat kita, tanam-tanaman, tumbuh-tumbuhan itu bertasbih. Berzikir lawan Tuhan, memuji lawan Tuhan. Bahkan ada salah seorang daripada aulia Allah Ta'ala di zaman dahulu. Jadi di rumah sidin ini nah, rumput, bilaran, seluruh apapun nang tumbuh itu dibiarakan sidin. Artinya kada dimatii, kada ditatak. Kenapa? Karena sidin mendengar tasbihnya tumbuh-tumbuhan tadi. Purunlah pian menatak, purunlah menyamprot lawan Roundup, betasbih. Betasbih lawan Tuhan. Iya nang dihijaakan tuh sabat halaman rumah. Nah, jadi lamunnya kita tuh lah melihat ada misalnya beilang ke rumah kawan nih, ini sabat halaman rumah. Ya lah. Sabat halaman rumah, mun belakangnya tuh bisa ditakuni. Sawat di muka halamannya aja sabat ya lah. Apalagi belakangnya. Nah, kita bersangka baik, mungkin sidin ini wali Allah Ta'ala. Tahu sidin mendengar tasbihnya tumbuh-tumbuhan, lalu sidin kada manatak. Itu sangka baik kita. Jangan bah, dasar pangulir beberesihnya. Itu sangka jahat ngarannya lah. Nah, itu kan kita sangka baik. Cuma nang ampun rumah jangan bakaku wali jua. Kenapa jar kawan pinda sabat banar halaman rumah nih? Iya am jar. Ngalih aja ngaran tumbuhan nih han, betasbih kam. Cuma situ aja pang, atau jangan dikikisahkan ke orang lah jar. Han, bepadah wali pulang. Kisah mendangar nih. Artinya ada tuh di antara aulia dahulu membiarkan rumput-rumput tuh tumbuh. Kenapa sidin mendangar? Amunnya kita kada mendangar, tabas-tabas. Roundup-Roundup, samprot ya lah. Kalau pinda besarang kaina ular. Nah, kada usah bepadah wali, mun kada mendangar tuh. Beresih aja. Ya lah. Nah, jadi lamunnya ada, misalnya kita melihat, kita bersangka baik. Di halaman rumah orang nih pinda sabat ya lah. Atau kabun orang pinda sabat banar. Sabat banar kabun orang tuh. Nah, mungkin sidin tuh lah kada wani manatak atau me-Roundup karena tumbuh-tumbuhan tadi betasbih. Berarti sidin tuh wali, sangkaan kita ya lah. Takuni ai, bah napa jadi pian kada memberesihi? Ya menjadi aku kulir. Berarti kada mendangar tasbihnya kada lantaran kulir atau ubat rumput wahini larang banar aja. Nah, kalau kada kawa menyamprot. Paksa alasan anu betasbih rumput ya lah. Jadi jar Tuhan tidak ada daripada sesuatu yang ada di alam semesta ini illa yusabbihu bihamdi. Mereka itu bertasbih memuji kepada Allah. Jadi asyik seluruh alam ini dengan Allah Ta'ala. Nah, jadi nang kita pandang, nang kita lihat itu adalah af'alnya. Ujar guru bahari, jadi nang ada di sekitar kita ini nah, nang kita lihat, nang kita dangar, itu jar sidin, inya itu, guru, ke atas guru, naik guru, di atas guru ya. Nah, angkatakan kah? Naik ke atas guru ya. Lawas saurangan duduk ulun di sini nah. Kada bakawan. Nah, jadi ujar guru bahari, yang ada di sekitar ini, ujar sidin, nang ada di sekitar kita, nang kita lihat, nang kita pandang, itu inya bepandir dengan bahasanya. Itihi unda, lihati unda, jar sidin. Unda ini adalah ciptaan Allah. Artinya maulah supaya kita ingat lawan Tuhan. Kan sudah dijelasakan, adakah di alam semesta ini nang lain daripada ciptaan Tuhan? Kada dong lah. Hah? Artinya napa? Nang kita lihat, nang kita pandang itu berataan ciptaan Allah. Nah, di situlah orang-orang dahulu nang hatinya itu selalu ingat kepada Allah, kada kawa lupa. Kenapa jadi kada kawa lupa? Karena setiap melihat sesuatu pasti ingat kepada nang maulah. Nang kaya iwak jar guru bahari lah, di dalam banyu. Kamana aja melihat, kamana aja memandang, di atas, di bawah, muka, belakang, kiri, kanan. Berataan tu napa? Nang dilihatnya banyu. Berarti iwak tu inya sudah karam di dalam banyu. Iwak karam di dalam banyu. Nah, kaya itu jua si hamba ini. Sebenarnya hamba ini, ya lah, handak melupaakan Tuhan tu ngalih. Kenapa? Karena kadada nang dilihatnya selain daripada ciptaan Allah. Kalau hati hamba itu sudah memandang seperti itu, berarti hamba tadi sudah tenggelam di dalam lautan keesaan Tuhan. Artinya inya kadada nang dipandangnya lain daripada Allah. Nah, jadi nang itu pang nang dibulang-buliki ialah syuhudul kathrah fil wahdah, syuhudul wahdah fil kathrah. Melihat yang banyak, ingat pada yang satu. Memandang yang satu di dalam yang banyak. Jadi ilmu urang dahulu tu nang itu pang, cuma dipakai. Inya nang iyanya napa yo? Utak nang main, nang jalan tu utak, akal, hati. Lain muntung kada. Kalau pang disambat kena, nih Allah Ta'ala nih jar nih, maulah nih kan, nih Allah Ta'ala nih jar. Bediri di muka tiang listrik, menjawab Allah Ta'ala nih jar. Nah, jar urang iya am sudah. Kiauakan pang ambulan. Kada usah disambat di kisah lagi ya lah. Limbah tahu ilmunya dipakai. Kayapa cara memakainya? Akal dijalanakan, hati dimainakan. Nya kan nang ingat tuh hati. Nang ingat tuh hati. Nah, jadi ujar guru bahari, hati nang bersih, akal nang waras, itu sumbernya dari mana? Dari makanan minuman nang waras. Artinya nang halal. Kada kawa hati itu selalu ingat lawan Tuhan lamun sumber makan dan minumnya itu rigat. Kenapa? Karena sesuatu nang diingat ini adalah sesuatu yang mulia. Artinya nur. Kada mungkin baandak yang suci ini di tempat yang kotor. Maka oleh sebab itu tempatnya harus dibersihi, yakni hati tadi. Karena hati tempat mengingat Allah. Hati kada mau bersih lamun kada bersumber dari makanan minuman yang bersih. Makanan dan minuman tuh kada waras kecuali dari usaha nang waras pulang. Artinya usahanya halal. Makanya talabul halal faridatun. Menuntut yang halal, mencari nang halal itu hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Ya. Nah, lamunnya sudah artinya usahanya halal, kemudian makan minumannya halal, hati itu mudah, mengingat Tuhan itu mudah. Kenapa? Sumbernya bersih. Nah. Man akalal halal ata'at jawarihuhu. Barang siapa memakan makanan yang halal, pasti anggota batang tubuhnya itu taat lawan Tuhan. Itu kaya itu sudah. Nah. Wa man akalal haram asat jawarihu sya'a am aba. Lamun makanannya nang haram, nang kada baik, pasti gawiannya maksiat. Dikahandakinya kah kada kah, pasti sudah. Karena makanan itu nang masuk ke dalam awak kita, itu jadi napa ya? Jadi darah, jadi energi, dipompa oleh jantung darah tadi. Lalu darah tadi disamburkan jantung ke mata. Karena sumber makanannya halal, lalu matanya memandang nang halal. Lalu disamburkannya pulang ka muntung, lalu kata-katanya nang bagus, nang baik, nang menyenangkan orang lain. Jadi apa-apapun nang sampai kepada anggota batang tubuh pasti nang baik. Nah, inya makanan itu tiga macam. Halal, haram, syubhat. Bila makanannya halal, maka gawiannya taat. Gawiannya tuh hingga katuju manggawi kebaikan. Itu ciri tanda makanan itu halal. Adapun makanan yang haram, pasti anggota batang tubuhnya tuh katuju handak manggawi nang haram jua. Sesuai ya lah. Inya nang baik menarik nang baik, nang jahat menarik yang jahat. Nah, lamunnya makanannya syubhat, ya nang manggawi nang makruh tuh. Gawian makruh tuh, syubhat tuh. Nah, jadi sumbernya dari makanan tadi. Lalu mudah hati ini mengingat Allah karena wadahnya bersih. Lalu nang datang ini bersih jua. Nah, nyaman mengingat Tuhan tuh mudah. Kenapa? Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah Ta'ala itu ma'a, ngaran ma'a itu kada terpisah. Ma'a itu dalam bahasa Arab ialah beserta. Ngaran menyertai itu mau terpisah lah. Kada mau terpisah. Allah itu wa huwa ma'akum, yaitu beserta kamu. Ainama kuntum, di mana pun kalian berada. Di mana aja Tuhan. Di mana aja berada kita, maka di situ Tuhan menyertai kita. Artinya kada terpisah. Cuma bukan Tuhan itu menyatu. Parak, tapi kada menyatu. Nah, bajauh, dipandahkan jauh, tapi kada baantara, ya lah. Nah. Jadi nang itu orang-orang dahulu nang dipakai, nang dipakai itu nang itu tuh, pakaian orang dahulu nang itu tuh. Ini pakaian hati itu lah. Amun gawian ibadah zahir tetap ja. Nang sembahyang tetap ja. Puasa tetap aja. Ini kan pandangan hati tadi. Pandangan hati. Jadi barataan itu napa? Isyqul kaun bih kullal asyq. Artinya asyik seluruh alam semesta ini dengan Allah. Asyik lawan Tuhan. Nah, mudah nih kita nih barataan ya Allah diberi Allah Ta'ala taufik hidayah kawa maamalakan, kawa ujar kita maingat, memandang Allah Ta'ala di dalam setiap apa pun. Nah. Itu nang ujar guru bahari nang disebut kasyaf his, apa kasyaf maknawi. Kalau kasyaf hisi itu hanya tabuka hijab, melihat nang jauh, mandangar nang jauh, melihat nang ada di dalam perut bumi, melihat ada nang di atas langit, tahu di dalam isi hati orang. Itu kasyaf hissi ngarannya. Itu bukan tujuan, itu masih di dalam perjalanan. Nah, adapun yang dikehendaki, nang dimaksud itu adalah kasyaf maknawi. Apa kasyaf maknawi? Terbuka hijab. Yakni napa? Memandang Allah Ta'ala, memandang keelokan Allah Ta'ala sudah di mana-mana. Artinya kada lupa lagi lawan Tuhan. Nah, itu. Abah guru bakisah sidin lah bailang lawan, kada ingat ngaran sidin lah. Nah, Khalifah Guru Zainal Ilmi dalam Pagar. Jadi kan Guru Zainal Ilmi ini sidin terkenal ahli bidang wafak. Lah, rajah merajah ilmu nang apa aja tuh lah, mun bubuhan kadigdayaan tuh langkap disalinakan sidin lawan murid sidin tadi. Datang sidin bailang abah guru nih lawan murid tadi. Menyambat ai, artinya lawan guru nih, "Kam handak apa, Nang? Handak jagau kah? Handak tahan timpas kah? Tahan sinso kah? Bisa bahilang kah? Handak nang apa ya lah? Handak tarabang kah?" Kayaknya ilmunya ada nih, Bapak. Jadi ujar abah guru, "Kada, kada." "Mbah nang apa?" "Ulun minta supaya hati ini jangan lupa lagi lawan Tuhan." Jadi ujar jawaban sidin apa? "Amun nang itu sini ilmunya, iya nang itu-ngitu ai. Ilmunya nang itu-ngitu jua ilmunya. Artinya nang dipelajari bahari nang itu jua ilmunya. Nang iyanya napa ya? Dipakai." Nah, ini perlunya artinya kita nih ada beisi waktu walau hanya setengah jam, nang waktu itu khusus saurangan, nang kadada urang, dalam kamar kah misalnya, atau di kabun kah, khusus nang waktu tadi dipakai untuk memusyahadahkan, meingatakan, melatih hati tadi, khusus waktu itu dipakai untuk ingat lawan Tuhan. Kan? Urang dahulu memang menyediakan waktu itu khusus. Ya juga di lampau kah, atau di rumah tapi dalam kamar nang saurangan khusus, nah, duduk. Maungut aja pang dilihat, cuma di dalam ungutnya itu ada musyahadah, ada muraqabah. Nang khusus maingat Tuhan. Amunnya dalam kamar, TV banyala, ya lah misalnya kada kawa memusyahadahakan, asik menonton TV. Kan TV itu kan ulahan Tuhan jua aja. Wan, kalau pintar aja manyahut ya lah. Ulahan Tuhan, tapi ulahan Tuhan nang bisa melupakan. Nah. Jadi jar guru bahari sabarataan nang ada di alam samesta nang di sekitar kita ini, artinya inya tuh bepandir, lihati unda, itihi unda, jar sidin. Karena alam ini barataan yadullu ala wujudillah, menunjukkan atas wujudnya Allah Ta'ala. Artinya wujud nang hakiki, wujud nang sebenarnya. Nah, mudahan dipahamakan ya lah. Nah, jadi bubuhan Jahmiyah ini mengetikatkan bahwa asma Allah, sifat Allah itu makhluk. Makhluk. Nah. Lamunnya makhluk berarti kada kadim. Bila kada kadim, baharu. Bila baharu, ada nang membaharukan. Mustahil ya lah, mustahil. Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya bahwa Hak Ta'ala itu maujud pada tiap-tiap tempat atas wajah atau jalan. Wajah itu jalan. Hulul dan ittihad. Hulul itu artinya bertempat. Ittihad itu menyatu. Maka i'tikad yang demikian itu kafir karena mengisbatkan tempat dan ta'addud, artinya berbilang, bagi Hak Ta'ala dari karena Jika adalah Allah Ta'ala itu maujud pada tiap-tiap tempat, niscaya adalah ia maujud pada tiap-tiap mulut segala binatang dan anjing dan segala faraj perempuan, artinya kamaluan bibinian. Maka barang siapa beriktikad demikian itu kafir hukumnya. Ini meyakini bahwa Allah Ta'ala itu hulul, artinya Tuhan tuh bertempat, ittihad, menyatu. Ini mustahil jua. Dipadahakannya Tuhan misalnya lah masuk ke dalam diri hamba, masuk ke dalam diri manusia, lalu manusia itu jadi Tuhan, lalu manusia itu disembah, manusia itu diulah Tuhan. Berarti lamunnya Allah Ta'ala masuk ke dalam sesuatu, ke dalam akwan, ke dalam misalnya manusia atau nang lainnya, maka Allah Ta'ala itu kada qiyamuhu binafsih. Berarti Allah Ta'ala qiyamuhunya bighairihi. Maka bila qiyamuhu bighairihi, berhajat kepada orang lain. Berdiri itu kada dengan zatnya sendiri, berdiri kepada zat orang lain. Mun berdiri kepada zat orang lain, maka itu menunjukkan lemah, ajizun. Sedangkan sifat ajaz atau lemah itu mustahil bagi Allah. Dipadahakannya Tuhan bermasuk, menyatu. Nah, ini ngarannya hulul atau ittihad. Dipadahakan Tuhan menyatu atau bertempat. Jadi Allah Ta'ala itu kada bertempat, kada menyatu. Allah Ta'ala melihat, cuma melihat Tuhan dengan penglihatnya, bukan dengan alat, baik itu dengan mata atau biji mata. Allah Maha Mendengar, cuma mendengarnya Tuhan bukan dengan alat pendengaran atau dengan telinga. Maha suci ya kan? Tapi Allah Ta'ala itu Maha Mendengar, Maha Melihat, Maha Mengetahui. Artinya ngaran Maha itu segala-galanya sudah. Segala-galanya. Nah, ada jua sebahagian keyakinan, etikad nang mamadahakan Allah Ta'ala itu baandak di arasy. Allah Ta'ala itu di atas langit. Ini kafir jua. Jadi hati-hati dengan perkataan. Banyak nih pian nang kada sadar. Nah, mbah kaya apa aja? Kita serahkan aja lawan nang di atas. Kita serahakan lawan nang di atas aja. Napa maksudnya tuh? Hah? Lamunnya mamadahakan Allah, ini kan ngalih urusan perkara napa kah misalnya. Kan Allah aja sudah kita serahkan lawan Tuhan. Kita serahkan aja lawan nang di atas aja. Itu hati-hati itu. Kata-kata nang di atas tuh berarti menunjukakan Allah itu bertempat di atas. Bakapiran ya lah. Bisa lah pian mendangar nang kaya itu lah. Banyak kalo kata-kata nang kaya itu tuh. Apalagi bubuhan nang kada belajar, kada mengaji ya lah. Oh, diumpati. Nang kaya itu kita serahkan lawan nang di atas aja. Hati-hati itu. Ada urang rumah nih kebongkaran oleh maling, abut. Datangan urang handak malihat, manjinguk, siapa aja malingnya. Begagawilan nih batakun ya lah. Orang-orang banyak ya lah. Ujar sikung kada tahu. Ikam pang kada tahu jua aja. Makanya palajar mun kada ada tahunya malingnya. Bapandiran di bawah pohon kayu. Mun kaya itu aja kita serahkan lawan nang di atas aja. Ya lah, rupanya di atas pohon kayu ini ada urangnya. Benaik tuh nah, ada nang naik di atas pohon kayu, umpat manjinguk jua. Mandangar serahkan nang di atas, paksa turun nang di atas. Aku aja kada hakun banyak serahkan ka diaku nang ini, banyak-banyak aku mengganti. Aku kada maambil aja. Nah, ini salah paham ya lah. Serahkan nang di atas aja. Nah, itu kata-kata itu hati-hati itu. Lamunnya keyakinannya, etikadnya menyatakan Allah itu di atas, Allah itu bertempat, Allah itu di arasy atau di langit, maka hukumnya kafir, Berarti memadahkan Tuhan itu batampat. Nah, ini kan mustahil nih. Nah, jadi Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi. Kada ada umpamanya, mukhalafah lil hawadis. Laisa bimakanin. Nah. Ada urang betakun lawan Sayyidina Ali, "Di mana Allah?" Ini kan kata-kata di mana nih berarti pertanyaan menunjukkan kepada tempat. Nah, di mana makan tadi ya? Berarti kan tempat. Kada mungkin dijawab di mana makan, hintalu ja iwaknya ja. Itu kada sesuai pertanyaan lawan jawaban. Ya. Aina itu kalimat yang menunjukkan pertanyaan kepada tempat. Kalau kaifa menunjukkan pertanyaan kepada hal, keadaan. Itu dalam bahasa Arab ya lah. Mata itu menunjukkan kepada pertanyaan waktu. Mata ji'ta, kapan engkau datang? Ya, nah. Berarti kan waktu, hari Kamis, hari Jumat. Kada mau, pabila ikam datang, pakai motor aja. Nah, ini kan kada masuk sudah nih pertanyaan lawan jawaban. Nah, jadi betakun lawan Sayyidina, di mana Tuhan? Jadi jawaban sidin apa? Pantaskah di sini mempertanyakan sesuatu tempat, nah, yang orang itu menjadikan tempat sebelum adanya tempat? Pantaslah menakuni tempat kepada sesuatu nang tempat itu belum ada. Kan tempat itu diulah Tuhan. Mana tadahulunya tempat lawan Allah? Adanya tempat, adanya Allah tadahulu siapa? Ya, tadahulu Tuhan ya lah, karena tempat itu diulah. Pantaskah mempertanyakan tempat kepada Allah, sedangkan tempat itu belum ada sebelum apa? Tempat itu belum ada, sedangkan Allah sudah ada. Paham lah pian lah? Orang ini mempertanyakan tempat, pantaslah dipertanyakan kepada Allah, sedangkan tempat itu belum ada, Allah sudah ada. Jakanya Tuhan tuh belum ada, tadahulu tempat, pantas ditakuni. Kaya pian ya lah ditakunakan oleh kawan, di mana lahir? Berarti kan menakunakan apa? Tempat kalau kan kaya itu, siapa nama aja. Ditakuni kalau aja. Si anu ngaran. Mbak, di mana tempat lahir di mana? Sama aja aja. Ditakuni tempat lahir sama aja kita aja. Maksudnya artinya tempatnya tuh di mana, kampungnya sama aja aja. Pada di bawah pusat juga. Salah paham nih. Nah kan itu patut pertanyaan dipertanyakan, kenapa? Karena kita ini ada terdahulu oleh tempatnya. Kita lahir di Sampanahan. Kita ini terdahulu Sampanahan kah terdahulu kita kah lahir? Hah? Tadahulu ulun guru aja pada Sampanahan. Berapa gerang umur? Amun 1000 umur bisa masuk akal aja lah. Cuma tetap aja tadahulu tempat, ngarannya aja nang hanyar, tempatnya tetap ada. Artinya kada pantas menanyakan tempat kepada Tuhan. Nang tempat ini belum ada, sedangkan Tuhan sudah ada. Nah, sama tuh manakuni ya lah. Adalah Tuhan munnya kadada alam semesta. Nang betakun gin kadada. Baapa manakuni Tuhan nang ada yang itu ya lah. Nah, jadi hukumnya kafir urang nang mamadahakan Tuhan itu bertempat, ya lah. Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya bahwa mukmin yang asi, artinya urang beriman tapi maksiat, itu apabila masuk ke dalam neraka, tiadalah ia keluar daripadanya, maka i'tikad yang demikian itu kafir karena ingkarkan beberapa nas Quran dan hadis dan ijma. Karena sepakat ulama atau hadis ada yang menyatakan bahwa setiap orang yang beriman itu pasti masuk surga. Inya banyak beisi dosa, banyak beisi maksiat. Orang ini sebelum dimasukkan ke dalam surga itu dibawa dulu ke dalam neraka. Singgah dulu ke situ, transit dulu. Singgah di neraka dulu. Untuk membersihi dosa-dosanya tadi. Selama masih ada iman di dalam hatinya, maka orang itu diharap akan masuk ke dalam surga. Kecuali imannya sudah habis. Imannya sudah hilang, maka hanyar kekal di dalam neraka. Selama orang itu beriman, maka selama itu orang itu apa? Masuk surga. Artinya walaupun banyak dosa, cuma singgah ke neraka, kada langsung dah. Nah, nang basinggah-singgah nih, kadang kita kada handak ai jua ya lah, pacang basinggah-singgah dah. Sudah kalau dikisahkan semalam, neraka tu kada kawa dibabayangakan. Berapa ribu tahun dipanasakan sampai warnanya itu berubah menjadi apa? Hitam, gelap warna neraka dah. Nah, ini i'tikadnya dipadahakannya orang baiman itu bilanya manggawi dosa, bilanya maksiat, maka kekal di dalam neraka. Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya bahwa isi neraka apabila ditunu lah, artinya dibakar, ditunu itu dibakar. Ia hingga jadi abu, tiada lagi hidup, maka i'tikad yang demikian itu kafir. Ini i'tikadnya apabila orang ini dimasukkan dalam neraka, lalu jadi habu. Limbah jadi habu tuh habis aja. Artinya habis sebatas itu pang siksaannya. Nah, ini kafir jua. Karena ada firman Allah Ta'ala, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab." Yakni apabila atau apakala terbakar segala kulit mereka, mereka itu Kami ganti akan mereka itu dengan kulit yang lain, supaya dirasai mereka itu akan azab siksa selama-lamanya. Nah, jadi orang nang disiksa di dalam neraka, diazab setelah hancur jasadnya, tubuhnya ramuk, hancur, jadi debu, itu dibulikakan Tuhan pulang. Disiksa lagi, dibulikakan lagi, disiksa lagi, dibulikakan lagi. Kaya itu pang terus menerus. Supaya apa? Liyadzuqul azab, supaya mereka itu merasai akan azab, merasai akan siksa. Wah, luar biasa nih. Kalau di dunia dimasukkan orang nih ke dalam penjara, disiksa habis-habisan, batasnya inggat mati habis, merasai sakit. Tapi kalau di akhirat, imbah hancur, dibulikakan pulang, dihidupakan pulang. Bukan dihidupakan, karena inya kada mati lagi. Disiksa pulang. Terus-terusan kaya itu pang ya leh. Nah. Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya bahwa mayit itu tiada merasai azab, hanya pada ketika sakaratul maut jua, dan tiada merasai azab kubur. Maka i'tikad yang demikian itu kafir karena menyalahi beberapa nas Al-Quran dan hadis. Nah, ini orang ini, bubuhan kaum Jahmiyah, meyakini bahwa mayit itu kada lagi merasai azab siksa kubur. Artinya ketika sakaratul maut, sakit di waktu itu pang nang inya rasaakan. Setelah mati dalam kubur kada merasa lagi. Nah, kada. Kada seperti itu. Karena siksa kubur itu ada. Pernah Rasulullah dengan sahabat ketika berjalan, lalu Nabi ini melewati ada dua kuburan. Dua kuburan. Lalu Nabi di situ napa? Berhenti, berdiam. Lalu Nabi mengambil pelapah korma nang hijau. Lalu diandak, ditajak di kuburan nang satu dan nang sebutingnya. Lalu ujar sahabat, "Kenapa ya Rasulullah?" "Aku," jar Nabi, "mendengar teriakan siksa orang nang ada di dalam kubur ini." Lalu dengan ditajaki pelapah kurma itu nang masih hijau, kan inya bertasbih. Daun-daunan, tumbuh-tumbuhan itu bertasbih lawan Tuhan. Nah, dengan ditajaknya pelapah kurma itu, lalu orang nang di dalam kubur ini diringankan siksanya. Nah, ini dalil orang napa maandak kambang di kuburan. Itu sunnah hukumnya. Dan kada boleh kita maambil di kuburan itu kambang nang masih hijau. Karena selama inya hijau, selama masih segar, selama itu masih bertasbih. Orang di banadar handak ziarah misalnya ke makam wali, maandak kambang, itu wajib hukumnya karena nang dinadarakannya itu sunat. Lamunnya maandak kain kuning kada wajib. Karena maandak kain kuning di kuburan karamat, kuburan wali itu jawaz. Maandak kain kuning tuh hukumnya jawaz. Arti jawaz tuh boleh aja, kada sunat. Ketika dinadarkan, maka nadarnya kada jadi wajib. Karena nazar itu menjadi wajib ketika yang dinadarkan itu perkara sunnah. Perkara jawaz, perkara haram, perkara wajib, itu kada wajib nazar. Misalnya orang ini garing, setelah dimasukkan ke dalam rumah sakit, impus dua di hidung macam, hanyar rupanya insaf, lalu bapandir lawan anak, lawan cucu, "Aku ja munnya wagas ni nak banazar." "Napa kai nazarnya?" "Aku ja sidin bila wagas banazar handak sambahyang lima waktu," jar sidin. Itu kan sembahyang itu perkara wajib. Dinazarakan kah kada kah? Tetap ai wajib ya lah. Sia-sia manazarakan nang wajib. "Aku ja banazar ja kai handak sembahyang lima waktu." Rupanya bahari itu waktu belum sakit. Kada bisa sembahyang. Itu kada wajib nazarnya, karena dinazarakan kada dinazarakan itu wajib sudah. Paham lah? Hah? Rupanya taimbai garing lawan nini di subalahnya supaya adil. Ujar nini, "Cu ai, aku ja banazar, munnya sehat aku handak puasa Ramadan," jar sidin. Padahal puasa Ramadan itu biar kada dinazarakan tetap sudah wajib. Baapa dinazarakan? Nang dinazarakan tuh perkara sunat. Puasa Senin Kamis misalnya, atau bersedekah, itu sunat. Ulun ja munnya payu tanah, rupanya lawas dah, handak manjual sing payuan. Munnya payu tanah, ulun banazar handak manyumbang ka majelis 10 juta. Ini contoh lah. Ulun kada bisa basindir-sindiran tuh, kada bisa. Ini contoh. Lalu payu tanah sidin tadi, imbah banazar handak manyumbang ka majelis, payu harganya berapa? 200 juta. Maka wajib hukumnya manyumbang 10 juta itu wajib. Kada sunat lagi, wajib. Kenapa? Karena dinazarakan. Kada boleh asa banyak 10 nih aja. Anu, lima gin satangah aja. Nah, berarti tahutang 5 juta tuh. Wajib tuh. Itu contoh. Karena nang dinazarakan perkara sunat. Atau misalnya, lamun aku diterima aja bagawi, lamun aku diterima malamar, aku banazar handak puasa Senin. Puasa Senin isuk misalnya lah. Lalu limbah pengumuman diterima, maka wajibnya menggawi puasa itu wajib. Nah, cuma ingatakan, bilanya banazar ukur kemampuan. Nah, jangan asal nazar aja pian. Waktu handak, aja pang. Aku ja munnya payu tanah nih, harganya 200 juta, 100 juta aku banazar gasan majelis. Waktu belum. Mbah payu ya lo, hinip. Kada ada habarnya lagi. Badosa tuh. Nah, jadi diukur ya kemampuannya. Aku ja munnya kahimungan misalnya nih lah, aku ja munnya ditarima malamar lawan si anu tuh ja. 10 malamar ditulak berataan. Kada tarimanya, kawa basurung ai. Aku ja banazar munnya ditarima aku ni malamar, aku handak puasa satahun. Hadang dahulu. Ukur dulu kamampuannya lah. Awak misalnya sudah kurus badahulu. Puasa satahun pulang. Bahujung innalillah banar ai. Perkara haram pang, kada sah nazarnya, bahkan haram dilaksanakan. Aku ja mun lulus nih jar, si anu tu ja mahulut-hulut banar nih aku mamadahi, kada hadapan lulus ikam nih pambungulnya di kelas, misalnya, marah, oh behimat nih belajar, aku ja mun lulus nih ingatakan aku tampar si anu tu ja. Sakalinya napa lulus? Aku ja ngaran tanda ja najar nih ja. Itu kada wajib dilaksanakan. Bahkan haram lagi karena manazarkan nang haram. Nah, jadi dengan artinya palapah nang diandak di atas kubur tadi, lalu diringankan Tuhan siksa nang ada di dalam kubur tadi. Nah, minta. Nah, jadi ada dalilnya tuh lah. Munnya urang misalnya menanam napa kambang kah di kuburan, kada apa-apa, boleh aja. Kita berharap selama tumbuhan itu, kan biasanya kambang napa aja, melati ya kah, diandak nah ditanam di kuburan. Artinya selama tanaman itu tumbuh, inya bertasbih, mudahan nang di dalam kubur ini seandainya disiksa diangkat siksanya. Minta. Cuma nang tanaman nang halus-halus aja pang lah. Melati itu nah kan bagus aja. Jangan menanam pohon nyiur di atas kuburan arwah uma, arwah kai lah. Pohon nangka ditanami lah. Jangan. Dikira urang kena ziarah membaca Yasin di hadapan pohon nangka, no, apa jar urang? Ada kuburan arwah. Dan lagi i'tikad setengah mereka itu bahwa Hak Ta'ala itu berdiri antara langit dan bumi. Dan lagi i'tikadnya bahwa Nabi kita melihat Tuhannya di dalam dunia, dan kami pun melihat akan Tuhan kami di dalam dunia. Maka sekalian i'tikad itu kafir karena menyalahi beberapa nas Quran dan hadis dan ijma. Nah, ini urang memadahakan Allah Ta'ala itu di antara langit lawan bumi. Jadi Tuhan tuh maawang-awang di antara langit lawan bumi. Dipadahakannya Nabi kita melihat, berarti kita pun melihat jua. Nah, ini kafir. Kalau Rasulullah melihat Allah Ta'ala di dalam dunia, itu memang keyakinan kita. Artinya ketika Rasulullah Isra dan Mi'raj, Rasulullah itu melihat bukan dengan roh, ruhan wa jasdan. Roh dan jasad melihat. Jadi Nabi aja satu-satunya makhluk nang melihat Allah Ta'ala dalam dunia. Bila ada selain Rasulullah mengaku melihat Allah Ta'ala yaqazatan, maka hukumnya kafir. Tapi lamunnya melihat Tuhan dalam mimpi, itu boleh. Imam Ahmad bin Hambal tamimpi 99 kali tamimpi Allah Ta'ala. Boleh aja kalau dalam mimpi. Tapi amun secara nyata, kada nang kawanya. Kada ada nang kawanya selain Rasulullah. Nabi Musa pun kada kawa. Nabi tu pangkatnya, Kalimullah tu. Kada kawa. Anzur ilaik tu nang, ya Allah, ulun handak malihat pian. Kada kawa ya lah. Kada sanggup. Ujar ulama, ujar ulama ya lah, selama engkau itu masih maujud, maka aku mafqud. Artinya lamunnya ikam masih ada, aku ja Tuhan batinggalan. Ikam kada melihat lawan aku. Tapi lamunnya ikam mafqud, artinya ikam menenggalamakan, aku nang batimbul. Ya lah. Jadi kada kawa melihat Tuhan si hamba nih, makhluk nih, selama inya itu masih maujud, ada. Tuhan kada kelihatan. Kenapa? Inya batimbul. Allah Ta'ala wujud, Makhluk wujud. Tadua nang wujudnya lah. Lamunnya makhluk ini batimbul, Tuhan tinggalam, kada kalihatan. Amunnya makhluk ini batinggalam, Tuhan nang nampak, nang timbul. Artinya kada mau tadua. Nah, ini ujar ulama, lamunnya urang handak mamandang kaelokan bujur-bujur zat wajibil wujud nang nampak di seluruh alam semesta, maka hilangkan dahulu parasaan wujud diri tadi. Hilangakan dahulu. Karena kada mau tadua. Ya. Jadi sebenarnya lah, nang la ilaha illallah, la maujuda bihaqqin illallah. Artinya nang sebenarnya tuh pinanya hamba memuji Tuhan, padahal napa ya? Allah memuji dirinya. Kan entah kalau nang puji nih, kan ada puji makhluk bagi makhluk, ada puji makhluk bagi napa? Puji hadas bagi qadim, puji qadim bagi hadas, puji hadas bagi hadis, puji qadim bagi hadis. Ampat macam lah. Makhluk memuji makhluk, makhluk memuji Allah, Allah memuji makhluk, Allah memuji dirinya. Nang sebenarnya satu aja. Allah memuji dirinya. Artinya puji kadim bagi kadim. Kita memuji orang lain, ma bungasnya, ma pintarnya, ma sugihnya, ma alimnya, ya lah. Kan ini makhluk memuji makhluk. Nang dipujinya tuh sebenarnya ampun siapa? Ya kan? Nah, nang memuji itu kawalah jua, lamun kada Tuhan nang manggarakakan. Jadi hakikatnya satu aja, Allah memuji dirinya. Kan itu. Cuma ini andaknya di dalam hati. Artinya di akal, di pikiran, di hati, kada mun disambat di muntung. Ini Allah Ta'ala aja nang kisah, kada tahu di warung, di jembatan, pokoknya Allah Ta'ala tuh pang ya lah. Kopi dua cangkir habis. Wadai misalnya untuk enam biji, asik bekisah Allah Ta'ala tuh pang pun bekisah beritaan kisah Tuhan Allah, Allah. Muyak acil ya. Mbah tuntung, anu, Cil, behutang dulu lah aja. Ma ja Allah Ta'ala behutang. Nah, maka Tuhan tuh sugih. Behutang. Jadi kada usah dikisah lagi, cukup dalam hati ya lah. Cukup dalam hati. Kan? Kan di warung. Berapa nasi kuning nih, Cil, aja? Napa tambahannya? Kadada lagi aja. Itu aja. Itu pang napanya nang sisingut tuh berikit nang kan wadai donat tuh ada kalau sirisnya dah. Sangkut di sini. Tuh napanya aja nang disisingut tuh memang apa? Eh, donat ja tiga biji. Hah? Tiga biji soalnya donatnya. Nah, padahal nasi kuning aja aja. Kan jadi cukup adanya diingatakan. Artinya kenyataan Tuhan nang nampak di mana-mana diingatakan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mudahan artinya kita diberi taufik hidayah berataan. Kawa maingat lawan Tuhan. Nah, kemudian adapun kaum Murji'ah yang maka yaitu 12 kaum. Nah, ingat situ ya. Allahu a'lam bishawab. Mudahan dengan berkat Rasulullah, berkat wali-wali, berkat orang soleh, berkat Datu Kalampayan, berkat Guru Sekumpul, Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, ahli keluarga kita, ibu bapak kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin muslimat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayah, memberikan rezeki yang halal, umur yang panjang dalam taat ibadah, dan mengabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia atau hajat akhirat, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Ala hazihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.